Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali ngawit 27 April ngamargiang kebijakan antuk mawali nadosang kramane ngutang luu organik ka TPA Suwung Denpasar. Munggah ring kebijakan inucap, galah ngutang luu organik wantah kadadosang ring kalih awuku, inggih punika sawilang Soma miwah Wrespati. Anutin sesela ring lapangan, kapanggih dasan truk pengangkut sampah rauh antuk magiliran ka TPA Suwung. Sadurung ngranjing, muatan sawilang truk katureksain olih petugas sajeroning mastikayang luu sane kabakta sampun mapilah anutin sorohnyane. Petugas pengawas kapah dados patpat sip kerja sajeroning nureksain samian palinggihan sane masuk. Pangupaya punika mangdane kebijakan pemilahan sampah mamargi becik, tur luu organik miwah anorganik nenten macampur. Para pengangkut sampah swakelola maosang, luu sane kabakta sampun kapilah olih krama saking sumbernyane, sane ngawinang samian panureksan ring genah ngranjing TPA antuk luu organik, wantah kadadosang ring rahina Soma miwah Wrespati. Iya, sudah dipilih di warga. Nah, sudah terpilah di sana di warga dah. Kalau nggak terpilah gimana, Pak? Nggak diangkut. Diangkut, ya. Nah, nggak diangkut. Dengan adanya kebijakan ini membuang Senin sampai Kamis, gimana menurut Bapak, pendapat Bapak? Tambah enteng. Enteng. Entengnya? Ya, nggak berat. Nggak berat. Kalau untuk saat ini mulai membaik, warga sudah mulai tertib untuk memilah. Tapi masih ada lah beberapa warga yang belum memilah. Dengan harapan saya untuk warga yang memilah bisa lebih baik kembali. Yang belum memilah lebih dipilah sampahnya. Agar tertib dan pembuangan bisa aman. Tios luu saking swakelola, kapanggih taler armada saking Pemda, ring armada Pemda galah ngutang luu, ngawit galah 6 semeng kantos 8 wengi, raris armada swasta swakelola, saking galah 8 semeng kantos 8 wengi, selanturnyane, ring soroh luu anorganik miwah residu kadadosang ring rahina Anggara, Sukra, Saniscara, miwah Redite. Pamekas ring Buda, TPA Suwung tutup nenten nrima kiriman luu. Pemerintah Provinsi Bali nugesang, kebijakan puniki wantah mamargi kantos 31 Juli warsa 2026, raris nglantur ngawit 1 Agustus warsa 2026, TPA Suwung tutup permanen, pinaka pahan transformasi sistem pengelolaan sampah ring Bali. Winata, Bali TV.